Tura nekkni neẓra belli mi ara tettwaliḍ lɣaci deg sbiṭarat ad ttɛeggiḍen, ad ɣellin lqaɛa, les associations ad ttɛeggiḍent, les directeurs n sbiṭarat ad ttɛeggiḍen, kečč ad s-teṭṭalayeḍ, ḥaca ma vraiment tesɛiḍ ul-ik d adɣaɣ ur d-ttiḥnineḍ ara. Tfehmeḍ? Donc nekkni mačči s zzux, mačči d taswiɛt-agi i d-ttbanen yergazen. Xaṭer tura nekkini ma ṭṭaleɣ deg wayetma, xaṭer mačči ḥaca ma tewweḍ-iyi-d nekki, ma tewweḍ-iyi-d nekki c'est trop tard. Mi ara ṭṭaleɣ deg wayetma, deg Izzayriyen ɣlin yiwen yiwen, ad ten-tekkseḍ deg uɛebbuḍ-ik, u ad ten-tɛawneḍ. Lḥemdullah ya Rebbi lɛalamin, leḥqeɣ-asen-d mačči deg ulac, leḥqeɣ-asen-d deg yella. Mačči belli, par exemple, ad telḥeq iṣurdiyen n ddula, neɣ iṣurdiyen n lbanka, neɣ xaṭi. D rrezq-iw, yefka-yi-t-id Sidi Rebbi, ad t-ferqeɣ d Izzayriyen. Tfehmeḍ? Ayen iwumi zemreɣ. Après tura, d acu ara d-iniɣ kan i watmaten-nneɣ deg l'Algérie merra, belli win ur newwi ara, ur yefqeɛ ara fell-i. Ɛla xaṭer les ambulances-nni asmi tferqeɣ ilindi, tidak c'est des wilayas. Par exemple, la wilaya n Bgayet fkiɣ-as tant, Tizi Uzzu fkiɣ-as tant, Lbwira fkiɣ-as tant, tidak c'est des wilayas. Il y a 48 wilayas, sserviɣ i 48 wilayas. Tikkelt-agi, mačči d les wilayas, tikkelt-agi d les dayra. Ad teṭṭfeḍ, par exemple, Aqbu, wala wilaya n Bgayet, tella Xerraṭa, tella Tezmalt, yella wala Tweqqas, kontaktiɣ-ten, waqila nnan-d yella win i ɣ-d-yuɣen, kontaktiɣ Sidi Ɛic, nnan-d a Lḥaǧ kter xir-k, yella wi ɣ-d-yuɣen, kontaktiɣ sbiṭar-nni waqila n Xlil Ɛemran, rran-iyi-d nnan-d a Lḥaǧ kter xir-k, yella wi ɣ-d-yuɣen, yeqqim-iyi tura Frantz Fanon, atan markiɣ-ten belli ad sen-d-fkeɣ yiwen. Tfehmeḍ? Ad truḥeḍ ar Tizi Uzzu, deg les ambulances-nni fkiɣ-asen rebɛa i la wilaya n Tizi Uzzu. Tura acḥal n ddayra i sɛan? Aẓeffun, Leɛzazga, Fort National, Draɛ Lmizan, wigi merra wwin yiwen yiwen. Ad tafeḍ waḥed 10. Donc, igad-agi ur d-ṣaḥen ara, neɣ ur leḥqeɣ ara, ur ǧǧiɛalayen ara belli nekk d raciste, neɣ nekk belli leḥqeɣ i wagi, ǧǧiɣ i wagi. Ḥaca wa illa, nekk les Algériens akk d ayetma. Wac menwa, Allah ɣaleb, d ayen umi zemreɣ ɛawneɣ 29 neɣ 21, d ayen umi zemreɣ. Hada ma kan. Ad asen-iniɣ ayen ur xedmeɣ bla lemzeyya. Ɛawen i ken-ɛawneɣ, d tiririt i wen-d-rriɣ ayen i yi-d-tefkam. Axaṭer nniɣ-awen-d déjà, nniɣ-ak-d iḍelli, nniɣ-ak-d i BRTV, ak-d-ɛawdeɣ ass-agi keččini, lukan ccɛeb n Lezzayer ur yettaɣ ara les yaourts-iw, ur itett ara les yaourts-iw, ass-agi ur ttɣuḍeɣ ara ad sen-d-fkeɣ annect-agi. Mais d ayen i yi-d-fkan i sen-d-ttarraɣ. Xaṭer tura ma d akken ur znuzuyeḍ ara, ad txeddmeḍ ur znuzuyeḍ ara, donc ur tesɛiḍ d acu ad d-leḥqeḍ. Walakin nekkini, ccɛeb n Lezzayer, ɣerben wa cerqen. Seg Muɣniya, ḥaca ma s uqerras, ttaɣen akk les produits-inu. Walḥemdulillah, donc ass-agi ayen ara sen-d-fkeɣ, d nutni i t-id-yefkan, rriɣ-asen-d ayen i yi-d-fkan. Voilà. Tura ma kan sɛun merna tetten mliḥ, ncallah, yerna balak deg tagi ad nɛeddi ar sbiṭar, atan nɛeddi, zriɣ kan lxedma nniḍen. Tfehmeḍ, nekkni ayen nerbeḥ nettaǧǧa-t da. Ayen nerbeḥ nettaǧǧa-t dagi. Mačči d tagi d taneggarut, ncallah, bṣeḥ tikkelt-agi. Ayen ara nexdem akka d asawen, ncallah, ad t-nexdem s lferḥ, mačči s lxelɛa. Xaṭer tura deg ṣṣeḥ nexleɛ. Nettagad lɣaci ad mmten, nettagad lɣaci. Bṣeḥ nekkni tikkelt-nni, ncallah, ad nedɛu ɣer Rebbi ad ikkes lwaba-agi. Après, nexdem leḥwayeǧ s lferḥ, seg wulawen-nneɣ ad tt-nexdem, s leɛqel-nneɣ, ur nettprisi ara, ad nexdem ayen yellan, ad nexdem ɣef tmurt-nneɣ, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik. Iniɣ, sincèrement, ad hedreɣ seg wul-iw, d lferḥ d ameqqran mi d-ssawleɣ, le fait que répondre-d, yernu ur rwiɣ ara awal, yenna-yi-d yerbeḥ, aql-aɣ dagi yid-wen. Ṣafi, argaz am wagi, d argaz qlil, ad k-d-iniɣ, qlilit mliḥ. Ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ. Txedmeḍ-aɣ azal i Tezmalt, ama i Tezmalt, ama les communes nniḍen neɣ les wilayas nniḍen. D Rebbi i k-d-ixedmen azal. Nekkini ad s-d-ifk Rebbi, ncallah, ṣṣeḥḥa, puisque ṣṣeḥḥa yezmer ad ikemmel ar zdat. Ad t-cekkreɣ mliḥ, mliḥ, en tant que PAPC n Tezmalt akk s Tezmalt merra. S-nini tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Ad k-yernu Rebbi deg lxir-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Exactement, lixṣaṣ ad k-d-iniɣ deg les communes, zemreɣ ad d-iniɣ merra, mais la commune n Tezmalt ad d-iniɣ lixṣaṣ-is d ameqqran. Nekkni deg l'APC ad k-d-iniɣ ur nesɛi wala les chapitres spécial i la santé neɣ bac ad nḥerrek, avec la loi-agi d-iqqaren nekkni netteddu toujours s le contrôle financier, le CF toujours. Ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ, ulac lḥaǧa i yellan deg ifassen-iw. Syiɣ le maximum, ɣriɣ les lois, syiɣ anda d-afeɣ akkagi lḥaǧa, la solution anda ad ḥerkeɣ, ufiɣ-d belli tuɛer-iyi. Lḥemdullah, ufiɣ-d ɛemmi Lḥaǧ, iɛawen-iyi mliḥ. Le fait que i d-ssawleɣ, iqbel-iyi-d ccɣel-agi, ad nɛawen la santé n Tezmalt akk le PSP. D ayen yessefraḥen. D ayen zemreɣ ad d-iniɣ, wellah ar ifuk-iyi wawal, puisque aṭas i ẓriɣ akka mi d-ihedder tura, d argaz d wawal. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Aslama-nwen, d acu i s-nini Ɛemmi Lḥaǧ? Mačči d tagi i d taneggarut, mačči d tagi i d tamezwarut. Ɛemmi Lḥaǧ déjà yefka-yaɣ-d l'ambulance. C'est grâce à l'ambulance-nni aql-aɣ nettawi imuḍan, ddeɛwat lxir ad ruḥent alma d yawm lqiyama, ncallah. Yefka-yaɣ-d 11 melyar i yiɣrem pour la construction du polyclinique n yiɣrem. Tura ass-agi yerna-d un générateur d'oxygène. D acu ad s-nini? Ad s-nini Ɛemmi Lḥaǧ, ad k-iṣer Rebbi, ddunit d laxert. A xuya, ayen i txeddmeḍ akka, ncallah ad d-yuɣal s wayen yelhan, i kečč, i warraw-ik akk, i twacult-ik akken ma llan. Wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.